O kanama sa pagsurog sa mo, kagurangnan mahera ka. Kagurangnan mahira ka. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhana sin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran, Amen. mamibi kita. Kagurangnan danay mong ipagirumdum sa mo ang pagkahera kasin pagkamuot na ipinahayag mo diyan sa imong aki. Tabangi kami na makaarog sa iya sa tataramon asin sa gibo. Siya na nabubuhay asin naghahari kaiba mo, asin kasaro kan Espiritu Santo, Diyos, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po ang kabos. Enot na babasahon, pagbasa sa surat ni Santiago. Uya ang simbag sa mga yaon sa saindo na nagsasabi, ngunyan o sa aga, maduman kami siring sa banwa. Santaon kami duman na magninegosyo, asin mapayaman kami. Day ngani nindo naaaraman kung ano ang mangyayari sa aga. An sa indong buhay, garo sana ambon, nauya sa madaling panahon. Asin tulos nagpipinaw, ang dapat sabihon nindo, iyo ini. Kung itugot nin kagurangnan, mabubuhay pa kami sa pag-ibo kay ni o kayan. Alagad sa ngunyan, naghahambog kamo sa saindong kapaabaw-abawan. Ang siring na nagpapaabaw-abaw, maraot. Ang nakakaaram kung ano ang marhay na dapat gibuhon, asin day ginigibo, nagkakasala. Ini ang tataramonin kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsoryo ang simbag po kan gabos. Paladan ang dukha sa Espiritu, tasasainda ang kahadean ng Diyos. Suliton po niya to. Palada ng dukha sa Espiritu, tasasainda ang kahadaan ng Diyos. Ta daw tanatatakot ako sa panahon ng kahurasaan, kung pinapalibutan nako nin mga kaiwal, nagsasarig sinda sa saindang kayamanan, nag-aabhaw sa dakol na saindang rugaring. Simbag po. Palada ng dukha sa Espiritu, tasasainda ang kahadaan ng Diyos. Alagad mayo nin tawong nakakatubos sa saiyaman sana, dainin makakabayad sa Diyos, kan halaganin sa iyang buhay. Haros na dakula ang katubusan nin sa diring buhay, asin dai magkakanigo na minsan mabubuhay sa good paman. Simbag po. Palada ng dukha sa Espiritu, tasasainda ang kahadaan ng Diyos. Nahihiling niya ang mga madunong, nagagadan siring sa mga dai ninbuot, asin ang mga magurang, asin iwinawalat sa iba, ang saindang kayamanan. Simbag po. Palada ng dukha sa Espiritu, tasasainda ang kahadaan ng Diyos. Matindog po ang kabos para sa pagrukyaw kan banal na Ebanghelyo. Alleluia, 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 alleluia. An kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong Espiritu. pagbasa kan banal na Ebanghelyo, susog kay San Marcos. Kamurawayan sa imo kagurangnan.
Si Juan nagsabi kay Jesus, "Kagurangnan, nakahiling kami nin lalaki na nagpapaluwas nin mga demonyo sa ngaran mo. Asin sa muyang sinaway, huli tabako siyang kaibahan niyato." Si Jesus nagsabi sa inda, "Dainin do pagsawayon, huli tadainin minagibong milagro sa ngaran ko na magpapakaraot sa ko. An bako niyatong kalaban, kaapil niyato." Marahay na bareta kan kagurangnan. Sa liwat mga tugang Diyos, marahay na aga sa saindo gabos. Sa satuyang ibanghelyo ngunyan, nadangog niya to an pagsagwe kan satuyang kagurangnan kihuan, huli ta sinaway ni ninda, o sinaway niya an nahiling nindang lalaki na nagpapaluwas nin demonyo sa ngaran kan kagurangnan. An rason kung natata sinaway ni Juan asin kan ibang mga disipulo, an lalaki, inininhuli tabako nindang kaayon sa sainda bilang mga disipulos kan kagurangnan. Para sa sainda, ang tawong ini, dai naglalakaw sa kaibahan ninda, asin dai naghihiro, susog sa saindang mga paghiro. Siguro isipon taman, gayod na baka igwang mga insecurities ang mga disipulos ka itong panahon. Naan gusto ninda, ninulita sinda nakadukot ki Kristo, sindaan mga disipulos niya, sinda sanaan may karapatan na magibukan mga siring kaiya na bagay. Alagad mga tugang an kagurangnan, tinukdoan sinda, kan sa indang salang pag-iisip. Sinabi kan kagurangnan, dai nin minagibong milagro sa ngaran ko na magpapakaraot sa ko. An bako niya tong kalaban kaapil niya to. Gustong sabihon, binimidbid ni Jesus itong gibo kaining lalaki na sa ngaran niya mismo ang ginagamit sa pagpaluwas ng demonyo, na sawang paagi tanganing ipalakop man ang mensahe kan marahay na bareta. Taan gabos aki nin Diyos. An gabos nag-ako nin grasya, hali sa mahal na Diyos, para magibonin karahayan. Kasin sa pagibonin karahayan, namimidbid ang Diyos. Mga tugang, ining naging gawi kan mga disipulos, siring man, nagiging gawi man niyato sa presenteng panahon. Yaon sa satuyaan dakulaon na tentasyon, siring man an iba niya itong mga katugangan na iba ang pagtubod o sekta. Itong pag-iisip na kami sana. Kami sanaan may karapatan, kami sana ang dapat na yaon dyan. Kaya nagkakaigwang exclusivity. May mga tugang kitang iba ang pagtubod na nagsasabing kami sanaan makakaligtas. Hirak man kan mga bako kaayon sa saindang simbahan, dahil palan makakaligtas.
Sa satuya man, sa laog kan simbahan, kami sa nangayaang dapat yaon dyan sa ministry. Kami ngayaang close ki Father. Kaya exclusive o nagiging exclusive ang padi. Mga tugang, minsan siring kita sa mga disipulos ka ito. Nalilingawan niya to na sa kahadean kan Diyos, there is no such thing as exclusive. Taan kahadean kan Diyos para sa gabos. Mayo man na nakalaagayod sa makakapagsabi na nakaduman sa kalangitan as nagbalik na may nahiling siya duman sa trangkahan kan kalangitan na nagsasabing for members only. Tabaka nga ni ang mga miyembro pa kan simbahan, iyo ang madipisila na makalaog sa kalangitan. Mga tugang, kung may helang gayod na allergy, ang mahal na Diyos. Pwede tang sabihon na allergic sa exclusivity. Ang mahal na Diyos. Tandaan niya ito mga tugang na sinugo niya an sa iyang bugtong na aki, tanganing tipunon an gabos. Kaya mayong makakapagsabing kami sana, dai ka mo. Pinapagihumdum kita ni San Pablo sa iyang ikalawang surat ki Timoteo na ang tataramon kan Diyos dai nakakadinahan. Ang Diyos na uutob an sa iyang tataramon asin misyon bako sana para sa mga Kristiyano kundi sa kagabsan. Iba man ang pagtubod ka ini o baka mayo nin pagtubod. Kaya imbis na maungis sa mga tawong nagpapahayag kan tataramon kan Diyos, sa paagi kan sa iyang pagtaram asin gibo, nakadakla na beses sa satuyang paghuna para lang sa satuya na mga Kristiyano. Maging mas maugma palugod kita kung nakakahiling kita ki mga siring na mga tao. Sa saindang mga gibo, sa saindang pagtaram, ipinapahayag ang karahayan kan Diyos. Anuman ang pagtubod ninda. Taminsan ang makamundo ka ini, iniisip ta na exclusive sa satuya ang pagtubod na ini. Alagad kita mga ngani mismo, daita man na isa sa buhay ang satuyang pagtubod. Pinaglalaban niya to na Kristiyano kita. Pero dahil manahihiling sa satuyang mga gibo. Mga tugang siguro kung saro kita sa mga siring kaining naging ugali kan mga disipulos kan kagurangnan. Kaipuhan na paghurup-hurupan niya to ang satuyang mga gawi. Pero sa satuya ang naging maori sa iba. Ninhuli tamatibay sinda sa saindang ministeryo. O kaya matibay sa sato sa anuman na mga bagay pag-abot sa paglingkod sa mahal na Diyos. Pira sa satuya ang nagmamaabot na umawon asin tawanin onra
Ninhulita kita naglilingkod sa simbahan o ano man na ginigibon niyato na mga karahayan, ginigibo lang niyato, tanganing ipahiling na kita mga banal. Pero ang katotohan bako man. Tandaan niyato mga tugang na ini ang nagdadara sa satuya, na padagos na mahulog sa pagkakasala. Natententaran kita na magkasala, ulikan sa tuyang mga kapaabaw-abawan, asin pagiging makasadiri. Lugoday niya to pagtugutan, na padagos kitang mahulog sa kasalan na ini. Asin da imamidbid ang presensya kan Diyos sa satuyang mga tugang, na naghihinguwa na makatabang sa satuya, na ang mensahe kan sa iyang ebanghelyo, maipalakop sa kagabsan. Inilugod ang hagadon niya tong grasya sa mahal na Diyos sa aldaw na ini. Magkanigo kitang magpasalamat sa mga tugang niya to. Nakatabang niya to sa pagbalangibog kan marahay na bareta. Asin lugod agadon ta sa mahal na Diyos, na sindaman mabiyayaan, tasinda siring sa sato, aki nin Diyos. Matindog kita para sa pamibi nin banwaan. Panonin kaugmahan mamibi kita sa Diyos na sa tuyang kagurangnan, danay niyang dinadangog sa tuyang pamibi, urog ng gayo kun pinapaagi sa iyang namomo tanaaki. An sa tuyang simbag, kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan ninanyugaan sa mong pamibi. An Santo Papa mga obispo asin kapadian, tanganing sinamagin panalmingan nin pagkasararo asin pagtubod din banwaan nin Diyos, mamibi kita. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Ang bilog na kinaban, tanganing mamidbid si Kristo, asin mabuhay susog sa iyang tataramon, mamibi kita. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Ang mga nagtitios, tanganing makaabot sa indaan kaugmahan ni Kristong nabuhay liwat, asin ang pagkamuot nin gabos na nagsusunod ki Kristo, mamibi kita. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Para sa sato gabos, na mamidbidan taman lugod si Kristo sa satuyang kapwa, mamibi kita. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Para sa gabos na intensyon na idinudulot sa misang ini, mamibi kita. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Hadi nin kamurawayan, Diyos na makakamhan, ara mo na ang buhay digdi sa daga pano nin kasakitan, kahandalan asin katikapuhan. Kami namumuot sa imo, danay na hinanyugaan sa muyang pamibi, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa pagdulot. Inumaw ka kagurangnan, Diyos ning gabos na binalang. Hulita sa imo, pagkamatinao, nag-ako kami ni tinapay, na idinudulot mi sa ihimo, bunga kandaga, asin kan gibo, kan mga kamot, nin mga tawo,
Magpamibi kamo mga tugang tanganinan sa ko asinan sa indong atang maako man lugod kan Dios amang makakamhan. Ako unon lagunin, kagurang nanan atang sa imong mga kamot para sa kaumawa na sin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan sa pagdulot mi kaining atang masamba mi ika sa spirito asin sa katotoohan. An atang na ini makatabang lugod sa samuyang kaligtasan, inihinahagad mi huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa indo. Asin sa imong espiritu, Itaas an mga puso. itaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matanod sa sinakakaligtas, na danay asin minsan saen magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran. Siring na ikaan kaglalang kan tawo, ikaman an mabuuton na kagbago, huli kan aki mong namomotan. Kaya matano sa nang naglilingkod sa imo an mga linalang mo gabos, tama sa nang nag-uumaw sa imo an mga tinubos mo gabos. Asin sa an pusong nagurokyaw sa imo an sa imong mga santos. Kaya kami man kaibakan gabos na angheles nagseselebrar sa imo sa danay na magayagayang pagpahayag nin pagtubod na nagsasabi, Banal, banal, banal an kagurangnan, Diyos nin mga hukbo, an langit asin daga, panokan sa imong kamurawayan, o sana sa kaitaasan. Paladan an minadigdi sa ngaran kan kagurangnan, o sana sa kaitaasan. Maluhod tabi. Kagurangnan ni kananggadan banal purapod nin gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami pabanalakan ang bon kan sa imong espiritu tanganing para sa mo maginhawa kasindugo kan sa mong kagurangnan na si Jesucristo. Kan siya sa rogaring niyang buot pinasaluiban sagkod sa pasyon. Nagkuha siya din tinapay asin pagpasalamat binaak ini. Asin tinao sa iyang mga disipulos daan sabi, Magako kamugabos asin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuan niya manin kali sa singirare, pagpasalamat sa imo, tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, Magako kamugabos asin maginom kaini tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sa ko. Misteryo kan pagtubod. Si Kristo nagadan, si Kristo na buhay liwat, si Kristo mabalik kiraray. Kaya kami na nagroromdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan, nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nagaarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Giromdoma kagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kaiba kan sa mong Santo Papa si Francisco, asin kan sa mong obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man giromdoma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat asinan gabos na mga gadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami. Tanganing kaiba ni Santa Maria, Berhen na ina kan Diyos. Kaiba ni San Jose sa iyang esposo. Kan mga banal na apostoles sa singabos na santos, na kaidto pa nakapagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiras kan buhay na daing kasagkoran, magomaw asin magpamoraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Jesucristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya sa imo Diyos amang makakaman, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matindog po.
Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon asin pinatuod kan Diyos doon nakaugalian, nangangahas kitang magsabi, Hama niya mo na yaon sa langit. Pabanalonan ngaran mo, magdatong ang kahadayan mo, mangyari ang bot mo sa daganin siring sa langit. Ansa mong kakanon sa rual daw, itao mo sa muya mo niyan. Asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan. Warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak. Magindanay natalingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami naghahalat kan maugmang paglaong masin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Heso Kristo. Ulita sa imo ang kahadayan na sinakapangyarihan, siring manan kamurawayan sa mga kapanahonan. Heso Kristong kagurangnan ka na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, sa kong katuninongan itinatao ko sa indo. Haray paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na siya mapatuninong asin magkaboronyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarauhan kita kan tanda nin katuninongan. Peace be with you. Kordero kan Diyos, Na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban kaheraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban kaheraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, tawi kami nin katuninungan. Maluhod po. Uyaan kordero kan Diyos, uyaan nagpapara kan mga kasalan kan kinaaban, palanan an mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurang na bago kong maninigo na ikamagtago sa sakuyang harong. Alagang magtarapasan na sinasakong kalag maumayan. Kamusta nga ako at balagon kita saro kita sarong pagkamo inuunan sa kong dugo sa kong laman, gabos sa imudulot ko, gabos sa imudulot ko. Kamusta nga ako at balagon kita saro kita sarong pagkamo kamusta nga ako ang balagon kita saro kita sarong pagkamo.
matindog tabi ang gabos. Mamiibi kita. Kagurang nan tabangi kaming mabuhay sa pagkamuot na samong pinipinta kasi sa Eukaristiyang ini, tanganing makamtanya mo an kapanuan kaiyan sa atubangan mo, inihinahagad mihudi ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong Espiritu. Sa tabang asin danay na intersesyon kan sa tuyang mahal na ina, Nuestra Señora de Salvacion. Bendisyonan kamo kan Diyos na makakamahan, hanama asinan aki, asinan Espiritu Santo. Amen. Lakaw kita sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Lakaw sa mga dalanin kinapan, si Jesus daron sa mga katawan, harayo haraniman, paduman banwan, siya daron niya tumunyan. Harayo haraniman, paduman